Ancora bararori vari. Laisse-moi le son, s'il te plaît. Ancora bararori vari buzzire. La ruota sinagala na kabilagi. La ruota sinagala kamile beurna nangan dagala na kabilagi. La ruota perte. La ruota sintuk kilar kabilaka. Anya na ruota mora telelo. Anya na ruota sinagala na kabilagi. Ana ruota perte totali. Tano mal fa nangambara na ruota. Hijutu hele Nosy-Be zazinho uza ni aterira keri jirani haye mai taratasi ndo mampideo ro ile ulu papila izi taratasi mampideo ro appliqué ngato decret jab mampideo ro ke zufa rango funu mal baka zufa renko problema biki vatra ti si mataka lavitra 10,000 km zegny ko 10,000 km selo uvazaha sitrino ke luba le arriva a berziki ni peta karano volagnino nino mazio se fokontany zala de oro miaraka amin'ny 2 juin za baka mahameny Geneviève ndraiky lala fony ostro anareo satria iroro baka tegna nikopokopohoko bi mahamay tato nazony mahamay ro na ro se fokontany jaby ahongany fanjakana misy vintagnandra ro ulo ro bi mahamoy I Geneviève araiky I arlala araiky mahamay ro sazoko aminaro tsy za mahamay ro kezio akore ka tono zo Geneviève ndenge fatrosa amin'ny otivy na leno yu akory riare lala doko tsy mande magnano doker doko mande mandova san defin papa feke vatro vary amka boka bazary re le crisar kory kodry io ra volanko anaro sananjany tody io za aminaro tsy misy fa natao ihany mivery anaro manietrety fokontaninaro pour l'éternité ko boka ry Geneviève zay fa naronaro togno fa naronaro gonombar lany teo hondry haligny regny teo ko teo tany voa ni volovolako tato igny amizegny nagnanty essay menasy ray mandreniko ni activeko fo bomby anaro to fa tagnabony bombe de retardement tagnabony bombe de retardement anaro teo za mitana télécommande nany zany ambigny araiky taminaro ni bozo fo napoko jiaby niaraka nipitiky yak irô ko baka mbutozo nandeha marefa rô nefa tsao ke regny ko narô ndraiky Lisette Merante satria baka anao torogny Lisette Merante Lisette anao zay doko mety fa mangetongeto tsofo magnavagnav rano eky doko mbo fa mitsôlôly fo rafa mamiaka fo anao za mba narô magnano parole an lera za tsy magnano parole an lera zegny ko fa pitako tsy maintsy riatako ary vitaiko matetika podiko eto zegny ry olobe nagnatriky vola amindravako anao doko misy mahamay ko anao ty Geneviève anao misy mahamay za magnasasa anao mihombohombo baka andafy atiky ry havanao ndraiky mahazo vola anao misy mahamay anao mba volaza magninofo mantsagna io baka ataoko magnegna votontsaky lehilahy madiniky mantsy amany reto avô tombotomboko amin'ny tany tsy dignynarô zay narô manjary retour d'âge iny manonga hanganty menimeny atova magnindray telo za mampahita anao masotain setoany premier avertissement fo izy nataoko am bombe de retardement narô nipitiky se fokontany jiaby baka mahamainao fo io Geneviève baka aminao misy mahamay loatra zobaka ambaranarô holo jiaby agnanaovanarô kivavavavatainarô ndraiky mahamainarô io za fa nagnambaranao hagninanao andena koa anaovako badri Mayotte ndraiky Comoro za fa nagnambaranao badrinao zay tsy de moadako nagnasasahako anao tato zegny ary mbala hanosoko za hagnaminy anao tsara satria imashe fokontany torogninao lelahinao liabodo lelahinao azovy labanany ho anao ty asa ierô tsy natananao doko fokontany tsy voatananao ara fa tsisy olo mila anarô fokontany jiaby Nosy-Be tsisy olo kajo olo hempaka kajo olo mahamoinarô tsisy raha manjary ataonarô
Hanareo amizao tsisy diplôme tsy nino vandravandra karaha mboa gila. Ko baka riary lale mampagnana la musique marere fo anao izy mitsangana avaravaragnanao 250,000 aleny ko tsy zegny anao menaceny anao gadrako anao zegny hoe ha aia anao zao ry lala tapaka sotro tsy azo niary lala hono niany grandeur préfecture de police Nosy-Be baka njoro mandeha nagnano va et vient izy karaha Tom et Jerry. Délire nare loatra délire mare loatra ke agny anareo naro fora navozigny teo tsisy efa fanavozagna nataony fanjakana zegny izy baka raha tsy lavaka jerinareo alohany décision jiaby boaka zay maregny aloha zay mahazo question loha ino raha tokony atao zay magnome vine votegny zigny gouvernement nareo jiaby tsô baka tsy anareo ity tsara Nosy-Be minehaneha ty zay baka ty magnamia vie Mamtaneo loa fa tsy zazo. Io baka tsy hainareo hoe qu'est-ce qui se passe exactement. Fanareo magnano mikapokapo comme vidéo to mbanareo eraneto fo. Combien de fois za mbanareo za tsy miasa que devant l'écran. Je travaille partout. Anareo baka metety za mitawa devant écran eto fo. Faut se méfier de l'okidoro. Aboaka ny vava ko tsendriky volagna boko tapaka décret. Karaha zegny koa nataoko tamin'ny université. Tsendriky navy teo fanarena fanvolako hoe abognosa miala ola agnenolo fa tsy mianatra fa miteraka tiary. Tsy zigny raha voaloha sambony faraneragna tokony mandiniky baka nareo comment ça se fait raha volagny ty biorogno ratsy ty à chaque fois raha volagny raha tanteraka tsy mba miasa jerinareo tsy mitohy filiny lohanareo fa tsy maintsy mangataka vy hoe ino mari raha tegna ilainy vahoaka mitaregna aminay ty de ambaranay mpitondranareo fa tsy egny fo mikapokapoko mivandravandra karaha gila egny alegny hono bebely alegny hono mara ite tsy haiko nareo fo viloma ry fokontany zay mankalefaka zay fo ko fa magnaratsy mety aboakanay fo ti fa mandeha fo enquête mandeha asagny jusqu'à izy mipitiky zay tsy faly fa izy zegny le faly fa izy efa tsy problème ne fa tsy maintsy miala eo fo ko fa makadala zay un point c'est tout ke agny anao Geneviève fitorotoroagna anao fanjakana fimenmenasianao olo fagnamezamezanao vavaholo asa kory anao zio anareo ndraiky ary lala asa kory anareo zio menmenasy olo jiaby asa kory dozinareo zio ty amizay anareo zay doko hilevigny velogno eky hilevigny velogno amizay anareo zio fa holo jiaby nagnanaovanareo raha tsy manjary anareo nagnadigna anareo zio fa tsisy fokontany itorogno nino amizay anareo zio ino zegny raha nditorogny anareo zio fa tsisy fokontany ino raha nditorogny anareo sanandra nary vokarafa be we isakandraiky eka nary isakandraiky eka nary fo boriboriko place io c'est une chaise mandalo fo miala yo mandalo fo miala yo ngengeng le avion ngengeng magnano raha tsy fatao akory zio tsy nilovegny zigny tsy nandesigny naty rango tamtogno loso rango ry Angelo teo zay efa nandoky hoe adoshe fokontany jiaby a Nosy-Be ao fa zay reraka ho an'le tsy nahazony raha satria nanjary ro irakiraka ny mpagnano magoy ro pitatriky volant satria tsy mihetsiky ro maventy aby amin'ny postin-ro io fa iro chef fokontany ary mipitsopitsony ary ro pitatry raha tsy manjary jiaby ho an'le tsy mahazony raha aby midika amin'ny commentaire ato io tsy togno ty fo nandiniagna nandaniagna zo tsy tamy togno ty rango tamy togno loso fa lany edy zo miambignaandrany raha matetiky ampodiko eto tsy olo araiky maafaka ro zegny fa olo maromaro avin'olo maromaro fa naka koa raha fa tsy keko tsy maintsy magnaraka za folo jiaby satria apetako preuve jiaby ty irréfutable zegny ny mampalaky asa ndraiky za satria anao koa ivolagna fo tsisy preuve mbala mihagnahagna olo mbala mangala hono atsendriky fa za koa fa magnaboaka na za bokabokaboko aminareo tsy boko anareo preuve io fa mandeha nitaezako agny preuve io fa loso mitany tokony andianany agny iso mandreky fo agny tomagny tamy préfecture ataony any tomagny tamy préfecture de police to za fo nalahelo tsendriky nahazo vidéo za zay ty tokiky mampalahelo alakoye za za fa hela volagna zoza aminareo adoso izo amizay ro olo sasany tsy mahazonondraha io miatrety za volagna zo igny zay tsy mandeha fo procédure
Zamvolana procédure mandefo e. Fa tsy ambela komandy. Satria zo koa tsy tontohinao. Rom am sezondro ro magnano raha hafa tseri boka. Tsy ambela ko amzay boka. Rondonoko. Aza magnasauro. Misy lera anao koa tsy magnasa tsy regnindro. Asa sayako amzay boka. Milomay amzay ro satria tsy tiandro fitondragnandro iasaha io miboaka. Milomay amzay baka ro adosondro eo lo sasaiko satria mandroboka imagindro. Agny misy tsy anaro magnasa ilagna sa io satria endro fa handroboka imagindro. Dégagendro. Tout de suite dégagé. Mandroboka imagine fitondragnandro. Adosondro edy. Adosondro edy. Ay malaky. Ero tsaiky tena rosa fa era boka trade dalaka eto na fa tsy trade ko boka stifa maky araiky. Non zubuka maro be raha volako misy anareo mahazo hono. Fa misy sasany minia magnano tsy mahazo hono zegny amezagna tsigny agny ane zo e. Agny zo za poky fo. Ke akory anao zo Geneviève nagnano ty menace rehavako ty torontorogno fa Nosy-Be ninao. Azovy tompony amitsika roe za fa nampitandrigny anao e. Anao za taminao mila mitandrigny ndraiky za Geneviève fa za tsy hainao. Za mikapokapoka eto ndraiky horogno be nakakara champement avion ty fo ny hitanao. Fa ino raha nitaezako ao, ino raha babiko, ino raha njondro, raha titiniko tsy hainao. Akory atao melogno jomby tsy ho voakotro anao na avy molaly aminao ato Anuga molaly aminao bodzira e. Lelahy zazanao vola anao i affiché amin'ny bureau notivy. Ipetaka amin'ny bureau notivy ary anao satria trosana lenao mbo tsy voaefa. Itrosana lenao mbala tsy voaefa. Akory naninao. Tsy haiko feky zany kanao bako ngampy anao fa vola farany belefanao kara 40 € par mois e. Tsy sagnabony zegny. Ndray tsy par mois fa izy mazoto. Raha ho avy zao holany alafonao amizay baka hentigna lefaka bepinao hentigna Lisette Meranty. Hulany alafonao amizay baka hentigna Lisette Meranty ataonao vaky tragnonandro iady fomba anareo. Loso atsika alako souffler ragazzi hitako e. Iady fomba amizay baka anareo. Ala que souffler a casa vere, le souffler ba. Ande la funom zera jabil Lisette Meranty yo Lisette milulu atangana. Milulu atangana mzee Lisette woye. Mi gagaiki mtetu mwas jab fandena na roy. Age na roe. Zadra kutia kwa zahu. Sisi andra za titiko. Ke kor tsara no Geneviève akor vola mnyotivy mety ho voahefa sampy ampieko anao gnefa izy. Je suis prête pour t'aider certificat résidence 150 000. Ngome iriar lala menace olo. La banane namako. Hier la banane toi maintenant. C'est une banane ma toi ça sans vitamine toi maintenant C'est une banane. C'est une banane tara. Hey. Que accord budzira na casa Geneviève na Lisette Meranty ma. Accord la bouche na rozo doko ni kefu to Nangan buik anaroro e vavy zay Alicia. Karati kontina roro e vavy io régulé ko voaranareo tsy anareo tsy yady. Eto za volagna zay. Tsisy andanareo tsy yady. Yo mitsy anareo navako zarazarana de anjakako amizay. Yo za mankefa anareo milamy. Yo za mankefa anareo. Say. Ke kore anareo se fukuntana karakory. Ravagna gouvernement Zehe wanarora fa tsisy raha nirigna anareo ta Nosy-Be tary. Bozo ndraiky handeha itety normalement eran'ny Madagascar. Tsy maintsy asiagna hely drako Bah oui tsy maintsy.
za farany tsy tia magnasa za koa zany ka Jesosy fa le olana zany pendendry zareo zany amle buto mampanasa tonga de lasa manasa le ramatoa tsy fananiko le izy fa pendendry zareo oh ye bate tapkas alaregna ma tsisy chef fukuntany zo tsendriky dafka doko da rosa di fidraga di latska chef fukut we marari kibuk za zedan bate zavlanko fad magnasa fad fa problème i bouton ko fa voatery oh fa navantoute